Mi nombre es Nerea Rosero y vamos a hacer el día de hoy el proceso de auscultación. Empezamos con las normas de bioseguridad y pidiéndole permiso al paciente para empezar el proceso. Empezamos diciéndole al paciente que respire con la boca abierta si fuera a empañar un vidrio. Empezamos en la parte anterior haciendo la auscultación en laringotraqueal, bilateral, derecha e izquierda. Empezamos la auscultación en la parte broncovesicular. Hacemos bilateral, derecha e izquierda y escuchamos mientras el paciente respira con la boca abierta. Ahora vamos a la parte vesicular. Le pedimos al paciente de igual manera que respire con la boca abierta. Ahora observamos en la parte posterior. Según la imagen tenemos ahí los sitios donde tenemos que hacer con el estetoscopio y escuchamos bilateral. Le pedimos al paciente de igual manera que respire con la boca abierta y escuchamos de derecha e izquierda y comparamos. Para finalizar, en la auscultación pulmonar del paciente se evidencia un murmullo vesicular disminuido, acompañado de crepitantes, principalmente en las bases pulmonares. Recordemos que los crepitantes se producen por la presencia de secreciones e infiltrados en los alvéolos, asociados a procesos infecciosos como la neumonía, que es lo que presenta el paciente.